بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чӀужугӀадан йигонани жиндир вали рикӀкӀаде арай, яги жиндир вали тӀагӀун йигей, гьелда бетӀер барщатав чи ватичӀонанани, гьединго жий питна ккеялда хӀинкъизеги хӀинкъанани, дибирасда тӀалъулин абураб бакӀалде щун тун, гьехие жаваб гьабизе. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъоб бетӀер барщахиялъул пишаялъул цо бутӀа цогидаб пишаялде данде битӀизе гьабуларин абун, ай бацӀцӀунарин абун, цинги гӀажамияй эркенай чӀужугӀадан росасе кьоларин абун, гӀарабияв лагълъун вугев чиясе, гьединго Аллагьасе гӀасилъулей эркенай чӀужугӀаданги росасе кьоларин абун, Аллагьасе гӀасилъуларев цӀунарав лагъасе. Гьединго нехеца цӀалана валияс жинца жинда тӀад валилъи гьабулей чӀужугӀадан бетӀер барщатав горев чиясе росасе кьезе бегьулин абун, амма дибирасе бегьуларин абун, жив-живав разилъиялдалъун, ай гъой чӀужугӀаданги гъов валиги жал разилъиялдалъун бетӀер барщатаб горе бакӀалде кьезе, гьединан гъос гъой бетӀер барщатаб горе бакӀалде кьезе бегьулин абун, амма дибирин абун нехеца цӀалана гъосие гъой чӀужугӀадан росасе кьезе бегьуларин абун, бетӀер барщатав горев чиясе гъой гъосда разияй йигонанигицин, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон гъолъул вали рикӀкӀад ватанани яги гъолъул вали жив тӀагӀун вугонанани, гьеб мехалъ дибирас гъой бетӀер барщатав горев чиясе росасе кьезе бегьуларин абун, щайгурелъул дибир вукӀиналъе гӀоло гъов рикӀкӀаде арав яги тӀагӀарав валиясул бакӀалда вугев чи, цинги дов дибирас теларин абун, гъов валиясе букӀунеб бутӀа, гьеб бутӀаги нехеца абуна, гъос гъой росасе кьей бугин абун бетӀер барщатав чиясе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وبحث جمع متأخرون أنها لو لم تجد كفءا وخافت الفتنة لزم القاضي إجابتها للضرورة. Нахъ рачӀарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ бахӀс гьабунила, жиндир вали рикӀкӀаде арай чӀужугӀаданалдайила, яги жиндир вали тӀагӀарай чӀужугӀаданалдайила, ватичӀонанани жиндие бетӀер барщатав чи жий росасе ине, гъойги хӀинкъанани питна ккелин абун зинаялда хӀинкъананани, дибирасда тӀалъулела гъолъие жаваб гьабизе, ай бетӀер барщатав горев чиясе кьеялдалъун чара гьечӀолъиялъе гӀоло гьеб бакӀалда гъолъие жаваб гьабизе тӀалъулела дибирасда, гьединан бахӀс гьабунила нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ. قال شيخنا وهو متجه مدركا. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, нехеца гьабсагӀат рехсараб бахӀс, ай нахъе рахъарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ бахӀс гьабунин абун нехеца цӀалана, жиндир вали рикӀкӀаде арай чӀужугӀаданалда ватичӀони бетӀер барщатав чи, яги жиндир вали тӀагӀарай чӀужугӀаданалда, гъойги зина ккеялда хӀинкъанани дибирасда гъолъие жаваб гьабизе тӀалъулин абураб, гьеле гьеб бахӀс жиб бергьинабулеб бугин абунила Зайнуддинил мугӀалимас, гьелда гӀалимзаби нахъе регӀиналъул рахъалъан, нахъе регӀарал рукӀиналъул рахъалъан гьеб бергьинабураб бугила. أما من ليس لها ولي أصلا فتزويجها القاضي لغير كفء بطلبها التزويج منه صحيح على المختار خلافا للشيخين. Амма гьей чӀужугӀаданин абунанийила, жиндие аслуялдасанго, ай дибир горонани, вообще вали гьечӀей чӀужугӀаданин абунани, цинги дибирас гьей, гьелъ тӀалаб гьабиялдалъун бетӀер барщатав горев чиясе росасе кьей, Ай бетӀербащатав горев чиясе дуца дун росасе кьейин абун, гъолъ дибирасдасан тӀалаб абизги абун, дибирас гъой бетӀербащатав горев чиясе росасе кьейи, гьеб бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс тӀаса бищараб рагӀиялда бан. Амма ал-Имаму Нававиясулги гьединго РафигӀиясулги гӀаксалдайила, гьез абулеб буго гъосие бегьуларин абун гъой гъодинан бетӀербащатав горев чиясе росасе кьезе. فرع: لو زوجت من غير كفء بالإجبار أو بالإذن المطلق عن التقييد بكفء أو غيره لم يصح التزويج لعدم رضاها به. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, цо чӀужугӀадан росасе кьунанани бетӀербащатав горев чиясе хӀалабиялдалъун, ай ясгӀадан йиго гъой, гъолда хӀалабун инсуца яги кӀудияв инсуца бетӀербащатав горев чиясе росасе кьунанани, яги ясхьи жиндир тӀаса инабурай чӀужугӀадан гъой йикӀун, яги ясгӀадан гъой йикӀун, амма эменги кӀудияв эменги горев валияс гъой росасе кьунанани, мутӀлакъаб изну гъолъ кьеялдалъун, ай бетӀербащатав чиясе абун, яги бетӀербащатав горев чиясе абун, гьелда хурхинеги гьабичӀогун, общий изнуялдалъун, гъой росасе кьунанани ясхьи тӀаса инабурай гӀадан, яги ясгӀадан, амма жиндир вали эменги кӀудияв эменги гьечӀей, гьеле гьей чӀужугӀадан гьединан росасе кьунанани, гъой гъодинан росасе кьейи бегьуларила, щегорехьи, гъов чиясе росасе кьеялда гъой разияй йикӀунгутӀиялъе гӀоло, гъолъ баян гьабун гьечӀехьидал, кие жий кьелей абун, бетӀербащатав чиясейищ яги бетӀербащатав горев чиясейищ, гьединан баян гьабун гьечӀеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго хӀалабун инсуцаги кӀудияв инсуцаги бетӀербащатав горев чиясе гъой кьунанани, гьеб масъалалдаги гъой росасе кьейи бегьуларила. فإن أذنت في تزويجها ممن ظنته كفءا فبان خلافه صح النكاح ولا خيار لها لتقصيرها بترك البحث. Цингийила жиндир изну халабулей, жиндихъа изну босизе кколей чӀужугӀаданалъ жий жинда ракӀалде ккарав чиясе, гьав чи бетӀербащатав чи вугин абун, гьесие росасе кьезе изну кьунанани гъолъ, цинги гъодинан росасе гъой кьун хадусан баянлъана бетӀербащатав горев гъов вукӀин, гъодинан гъой росасе кьейи бегьулила, гъолъие никахӀ, ай ригьин биххичӀун тезеги биххизеги ихтияр букӀунарила, щегорехьи гъолъ кӀарчанхьи гьабураб букӀиналъе гӀоло, бечча-бехъан тей гьабураб букӀиналъе гӀоло, цӀех-рех гьаби жинца теялдалъун. Гъолъ цӀех-рех гьабизе кколаанила, гьеб цӀех-рех гьаби теялдалъун гъолъ бечча-бехъан тей гьабиялъе гӀоло, гъолъие ригьин биххизеги биххичӀогунги тезе ихтияр букӀунарила. نعم، لها خيار إن بان معيبا أو رقيقا وهي حرة. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъой чӀужугӀаданалъе бегьулила, ай жинда ракӀал тӀадги берун гьагъав чи жиндие бетӀербащатав чи вугин абун, росасе кьурай чӀужугӀадан, гъосие жий росасе кьезе изнуги кьун, гьагъай чӀужугӀаданалъе бугела ихтияр ригьин биххизеги биххичӀогун тезеги, гъов рос рукӀин баянлъун ватанани гӀайиб бугевлъун, яги жий эркенай йикӀун йигеб хӀалалъ гъов лагъ ватананани, гьеб мехалъ бегьулел гъолъие ригьин биххизеги биххичӀогунги тезе. تتمة: يجوز للزوج كل تمتع منها بما سوى حلقة دبرها ولو بمص بذرها. ТӀобазаби бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, бегьулела жиндир чӀужуялдасан яги жиндир гъаравашалдасан абун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда баян абулеб буго, кинабниги кеп босизе. Ай бокьараб куцалда кеп босизе жиндир чӀужуялдасан яги жиндир гъаравашалдасан гьев чиясе бегьулел, амма гъолъул нахъисеб рахъалъул гьагъаб круг гургинлъиялдасан хутӀун, нахъа жимагӀ гьабизе хӀарамаб бугила. Щайгурелъул бачӀун букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб бугин абун, гьитӀинаб ливатӀ гьаби. Ай, ЛутӀ аварагасул заманалда гъосул къавмалъ, гъосул гӀадамаца бихьинаца бихьинасда нахъ гьабулеб, гьеле гьединаб жо бугилеб, амма гьитӀинаб, чӀужугӀаданалда нахъа жимагӀ гьаби гьединаб хӀарамаб жо бугила, гьеб гьабурав чиясдаги Аллагь валагьуларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьев жиндие нагӀана кьуравги вугин абун. Эхиялъул хӀарамаб буго чӀужуялда нахъа жимагӀ гьабизе, гьелда хутӀизегӀан хутӀарабщинаб бокьараб кеп босизе чӀужуялдалъун росасе бегьулела, гьединго гъаравашалдалъунги бегьулела. Гьединго гъосие бегьулела гъой чӀужуялдалъун яги гъаравашалдалъун кеп босизе, жинца гъолъул гъоб цебесеб рахъалъул доб жоялъул клитор абун жо букӀуна, ай долъул доб жоялъул тӀасияб рахъалъул бакьулъ бакӀ, гьеб жо цӀункӀиялдалъун бугонанигицин, гьединаб кеп босизе бегьула росасе чӀужуялдалъун яги жиндир гъаравашалдалъун. أو استمناء بيدها لا بيده وإن خاف الزنا خلافا لأحمد ولا افتضاض بإصبع. Гъосие жиндир чӀужуялдалъун яги жиндир гъаравашалдалъун кеп босизе бегьулела, гъолъул коралдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабиялдалъун бугонанигицин, ай чӀужуялъул яги гъаравашалъул коралдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабиялдалъун бугонанигицин, гьединаб куцалдацин кеп босизе бегьулела досие. Амма жиндирго коралдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабизе бегьуларила. Гьединго чӀужу горелъул коралдалъунги бегьуларила. Щайгурелъул цо-цо хӀадисалда бачӀун бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, Аллагьасул нагӀана бугила гьев чиясе, жинца жиндир кор чӀужулъун бачарав. Гьев чиясе Аллагьасул нагӀана бугила, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас умматал гьалаг гьабунила, жал жодор фаржаздалъун, ай жодор должалдалъун, расандиялдалъун, ай хъат хӀалтӀизабиялдалъун, Аллагьас цере арал умматал гьалагги гьарунила. Эхиялъул зиналда хӀинкъананигицин жиндир коралдалъун чиясе мани бачӀин тӀалаб гьабизе бегьуларила. Амма имам АхӀмадица абураб жоялъул гӀаксалдайила. Имам АхӀмадица бегьизабунин абун баян кьолеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, чиясе жиндир коралдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабизе, амма шартӀ бугела, жив зинаялда хӀинкъиялъул шартӀалда, кор хӀалтӀизабичӀонанани зина ккелин абун хӀинкъанани, гьединго шартӀ бугела, эркенай чӀужугӀадан ячиналъе, гъолъие кьезе кколеб магьари жиндир батунгутӀиялъул шартӀалдагийил, гьединго гъаравашги жинда ятунгутӀиялъул шартӀалдайил. Гьеб мехалъ бегьулин абунила имам АхӀмадица чиясе жиндир коралдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабизе. Гьединго бегьуларила жиндир чӀужуялъул ясил килищалдалъун тӀаса инабизе, гьебги бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьел хӀарамал жалаздаса цӀуни гьабизе Аллагьас нехее гьехие кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.